maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov maqneur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi mawr byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq meuq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrshawq khawf aqyuif nyir naeq-aer yadzoer lar-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Nymrshawq khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma de. Nymrshawq gardeuv-anr tuqlar nae lavanr lar-euq deuq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma. Nymrshawq nar geujeq garkawv-awr nae dzawgeuf lar nga laer aer nar, lavpov povkhof-eu jeq khoer aqjeq mirnae Miqyaer-euq la laer dzawgeuf lar ma. Aqjeq mirnae lavpov povkhof-eu teugar teu Miqyaer-euq pyeuf-euq nga laer heulof dzawgeuf lar ma. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tiqghaq paq nae aqdui ha-anr jandoer naeqlaf nar, aqdui ha janrkhof mawf mya lar-awq jeq nyi-awq. Hawr-eu janrkhof-eu taef-aer maqngeur khawfni, tiqpov navnav aqdui ha-anr jandoer naeqlaf nar, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr yawdoer jeq bi keuvle gar mawrmawf mya lar-awq jeq nyi-awq. Nar teu nuima taq teu maqtsaq nga laer heulof-aer mawrlar nga jeq nyi-awq. Aqjeq mirnae maqtsaq nga laer nymrshawq aqdui ha dzawgeuf lar ma. Hawrjeq lawr, aqduimaf teugar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, lavpov pov khawf mawf-eu maqngeur nar, aqcawq nae aqdui ha-anr jandoer lar-euq gar khoer janrkhof mawf-eu khoer nar, iqbax maqpyaeq naeq nya gar nae taf nga jeq nyi-awq. Aqdui ha iqbax maqpyaeq nya nar, lavpov pov khof mawf nga nar, lavpov pov khof-eu teugar teu iqbax maqpyaeq nya mirnae povkhof laer laejae luf nga jeq nyi-awq. Nar mirnae iqbax pyaeqnaeq gar nae khawfni taf-euq nga laer khoer khawf mawrlar-euq nga. Nar mirnae nymrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma de. Nar teu iqbax maqpyaeq nya-eu lavpov pov khawf mawf-eu teu lawr, lavpov pov khawf-eu laer aernar, aqyuif nyir ghovshaw lawr maqsiq lawr. Lavpov pov khof-eu laer aernar, khaqdawq nae aernar, aqcawq nae aqdui ha-anr yawdoer jeq janrlar-eu gar janrkhof-eu gardeuv aermawf mae jeq nyi-awq. Nar, taipaw laer aernar, การแก้แค้น laer aermawf mae. Nar-eu mirnae teugar teu-anr dzawgeuf lar ma aqdui ha. Teu lavpov pov khof-eu teugar teu nar, dawqpaeq dawqpur nar, iqbax maqpyaeq-eu gar nae lar-awr, nar iqbax maqpyaeq teugar teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq maqza nya nga jeq nyi-awq. Nar-eu mirnae aqdui ha nymrshawq dzawgeuf lar ma. Aqjeq mirnae lavpov pov khof-eu teugar teu aqdui ha maqya pov khof nga. Aqjeq mirnae Miqyaer aqlaf-anr ya anaeq taq nga laer tiqkawv lof dzawgeuf lar ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma iqnymr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcawq khawf tiqshawq ngamaf gardeuq lar-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae khaq yurgeuf lar ma. Nymrcawq nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr-awr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Ngamaf nymrcawq lafpov povkhof-eu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr lar ma. Aqda Miqyaer-or, lafpov povkhof-eu jeq dawqtawvluf nawq-euq ma laer aer-eu mae. Ngamaf-anr lafpov taq povkhof laer aer-eu mae. Nawq-euq nuima paer-eu jeq-anr taq-awq laer heulof aer-eu mae. Teumirnae nymrcawq ngamaf lafpov povkhof garkawv ya dzawgeuf lar ngae tiqjawr, ngamaf nuima lafkhoer lafpov povkhof khoer nawq aqlaf-anr anaeq taqnya ni nawr jawrnae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq, aqmeq. Tiqkawv lof dzawgeuf lar ma iqnymr. Haiq gardeur arbar jeq ter haw-ir ma. Teugar arbar janr taq-euq nar laer janr taq ma iqnymr. Aqjeq mirnae lafpov povkhof-eu Miqyaer-euq la laer nar, taiq paw nae nar, ทำไมต้องมอบการแก้แค้นให้เป็นของพระเจ้า laer lawr. Aqdui ha heulof-aer dawqpae arciv saeqlar ma iqnymr. Hawrjeq lawr, aqdui ha yawdaef daef-eu lafkhoer de, yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui ha-anr yawdoer jeq janrlar-eu, dawqdoer ngaeqlar-eu, hawr nae hawteq lar-eu, hawdoer lar-eu tsawrhaq-anr ghawqmyani ya tanqpuq mae. Nar, ya tanqpuq ngae tiqjawr aqdui ha nuima aqjox taq-euq laer, aqdui ha-anr tser mr lar ma. Nar, heugar deuq tser mr lar teugar teu nar, smq tiv maqngeur nar smr jeq-anr nae aerlar ma iqnymr. Ardanqbae-eu jeq aqdui ha-anr ngaeqdoer lar, hawteq lar, janrdoer lar nar, aqdui ha tiqpov taef-aer aqyawf-anr janrkhof-eu, lafpov povkhof-eu heulof jav-eu mae tsawrhaq lawr. Awq, maqtaq ni ngaeqkhof mae, daeqkhof mae, nar caekhof mae. Teugar teu nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqngeur nga iqnymr. Teugar teu-aq lawr, teugar teu nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga laer heulof mawrlar nga. Yaerbof aer-eu nar, aqdzawq argan-anr taq caekhof, aqdzawq argan-anr caekhof nar, nawr khawf aqdzawq argan lof pyeuf-ir mae laer heulof-aer aer-eu mae iqnymr. Ngar yawjeq jeq tiqjeq aer nya iqnymr. Arhu dzeurlaf ngae ngar nuima yawr suq-eu tiq ghaq le. Nar, aqcawq ngaq-anr yawdoer jeq janrlar nar ngar dzaeq, ngar maqlaeq-eu gar ngar janrkhof laf nar ngar dzaeq, ngar janrkhof ma iqnymr. Ngar daeqkhof ma, ngaeqkhof ma. Nar heulof ghae tsawrhaq le. Nar tiqtiv keuvlar ngae ngar Miqyaer-anr siqnya lar ngae, Miqyaer ngaq-anr maeqpar naeqlaf mae. Nawr aqdzawq argan naeq-aer caekhof taef-aq, nawq-anr tiqjeq jirjeuq maqjav. Nawr khawf aqdzawq argan lof pyeuf-ir mae laer heulof aer mae. Yawjeq maqjeq ngar heulof aer ma iqnymr. Aqcawq ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar nga lawr. Ngar khawf dawqdoer ngaeqkhof nar, khoerghaq naeq-aer tiqjeq maqbeugar pyeuf-ir nga leu. Khoerghaq awqni ngaq-anr dawqdoer ngaeq nga, ngar awqni aqyawf-anr dawqdoer ngaeq nga teu. Nar heu mirnae khoerghaq lof maqbeugar-eu pyeuf-ir nga nga. Teumirnae ngar khawfni Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq nya-euq tsawrhaq maqngeur-eu lof pyeuf-ir shaw nga. Aqjeq mirnae khoerghaq dawqdoer ngaeq-eu lof-aer ngar khawf dawqdoer ngaeq-euq mirnae lawr iqnymr. Nar, dzeurlaf ngae ngar nuima yawr suq-awr nae nuima paer keuv yawkawr ma. Nar aqnymr de, aqnymr ngar lorkeu ngawq-eu maqaer, hawrjeq lawqliq teu tae-aer maqaer, lo tae-aer maqaer lawr. Meuq paw le ghae nar, yawjeq maqjeq aqcawq hawrjeq lawr ngar ngawqluf gar aqcawq ngaq-euq maeqshi lar nae coe laer lar nae heulof-aer taqnar laer aer nga lawr iqnymr. Hawrjeq maeqshi paw laer hawrjeq lawr coeqdov laf-awr nae laer ir ghae nar, laeq lar ca lar-eu dawqpae pae lar-euq nga. Nar heulof laer ghae laer nga tiqjawr, ngar aqyawfmaf-anr maqcae khof iqnymr. Ngar aqyawfmaf-anr maqcae khof. Ngar nar tiqpov taef-aer naq-ar nae aqyawfmaf aernaeq ma, iqbax sharpyaeq ma de laer heulof-aer aernaeq ma ngar. Ngar laeq maqlaeq khawfni iqbax sharpyaeq ma laer aernaeq ma. Aqyawfmaf laeq khawf iqbax sharpyaeq ma laer heulof-aer aernaeq ma iqnymr nga. Lafnoer toeq nae maqdaeq nga. Aqjeq mirnae heulof janr-eu nga laer aer-euq nar, aqnymr-euq sarkaq teugar taq, tsawrhaqzaq taq aqjox ghae tsawrhaq khawfni can nga iqnymr. Teu lo teu tae tae ir nae laer arcaev navnav laer, tiq ghaq maeqhu tiq ghaq laer caevkhuq taef gar-awq ni, oedov nae miqbeuv baf-ar nae-awq beusaef le nya nga iqnymr. Micaer baf-ar nae-awq deuvle nya nga iqnymr. Nar ngar heulof noeq nya iqnymr. Gardzaq garkawv teugar teu-aq, aqdui ha shawq nya-eu jeq gar nae, de, aqjeq mirnae garkawv, gardzaq garkawv lavhuiq-awr nae aqdui ha-euq zir bi jir nmr laer heulof noeq nya-iq janr. Aqjeq janr shircawv lef laer heulof noeq nya. Haeq lawr, aqcawq nae aqdui ha-euq maeqhu laer coeqhuq le khawfni aqdui ha iqbax shar pyaeq ma. Ngar arciv tae ganr-euq mirnya laer heulof-aer naeq nar, aqcawq-aq ircaw mae-iq nymr, aqdui ha garkawv jeq maqyur lar lar. Yawjeq mawjeq aqdui ha maqlaeq laer dur nae yawqhar cae khof nar, aqdzawq-ar ganr zaq ler nar lawr-iq nymr. Nawq-eu lo dae pyav lar, nawq-anr keuv diq lar nar lawr, nawq-anr keuv saef lar nar lawr. Aqdui maqaer nya-iq nymr. Nar-eu mirnae, aqdui ha ardanq bae jeq nar, aqdui ha-euq daefzir-anr lavsav gharduq nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mirtsaq saqdeuf hawr-eu mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu gharduq haeq teu ngar-iq nymr. Nar, aqdui ha maqlaeq gar khawfni iqbax shar pyaeq ma laer aer-euq nar, aqcawq ircaw mae khoer-aq nar, aqdui ha khawfni yawqha daefzir lavsav nya-awr nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar-eu nga. Nar teu-aq, aqdui ha lafpov maqpov khof-eu jeq pyeuf nga-iq nymr. Haeq teugar teu tiqjeq-iq nyir de nar, yawjeq mawjeq aqdui ha tiqpov nav nar, Miqyaer-euq, aqjeq lafpov pov khof-eu jeq-aq Miqyaer-euq ma laer aer-eu mirnae, tiqghaq navnav aqdui ha-anr janrdoer lar ngae lawr-iq nymr. Janrdoer lar ngae, aqdui ha Miqyaer-anr anaeq nga lawr. Miqyaer-eu laer heupov-aq ngar maqjanr khof, nawr janr khof gar taq ma laer. Nar nawr heulof guiqlanq shar-euq mirnae Miqyaer aqyawf-anr aqgeu ngae janr khof nga laer hawtsov taq nae dawqluf teu khawf maqtsaq ya-iq nyir de, teu khawf maqtsaq ya. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer aer-euq nar, aqdui ha Miqyaer maqngeur-eu mirnae maqsiq nya-iq nymr. Tsawrhaq khoerghaq lafpov pov khof-eu maqngeur nar, janr khof naeq-awr aqjeq baqdanae aqgeu jeq aqgeu tu aqjeq-anr tanqpuq-awr nae aqyawf-euq daefzir parlar la laer. Yawjeq maqjeq aqdui ha-anr yawkhav haw teq lar nga lawr. Aqdui ha yawkhav haw teq lar nar, aqdui ha-euq nuinoeq nae-aq heulof noeq mae. Aqyawf-anr tiqpov bi haw teq haw teu, aqyawf bi haw teq nar aqyawf-aq siqler mae teu, aqcawq-anr haw teq-eu aqjox ghaenya laer, aqdui ha heulof noeq-a-iq nymr. Nar tsawrhaqzaq tiq ghaq navnav aqdui ha-anr haw teq lar nga laer-aq, aqyawf aqdui ha-anr haw teq lar nga laer-aq, hawjeq lawr, aqcawq nae aqyawf bi haw teq-eu khoer baqdanae parlar-eu laer keuv aqdui maqsiq nya nga-iq nymr. Ngar heulof aer ma. Aqdui ha-anr haw teq luf-eu ghaq lafnyir paw irdov-awr nae lorkeu ga-ir nga lawr-iq nymr. Ga-ir nar aqyawf-anr siqler-iq nga teu. Or, ngar aqcawq-anr haw teq-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf nya. Ngar aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf nya laer heulof noeq-aer nga-iq nymr. Nar-eu mirnae Miqyaer taef-aer siqnya nga. Tsawrhaq khoerghaq-anr lawr, aqyawf-anr bi parlar ni, aqyawf-anr maeqnaeq nyani, aqjeq aqjox-aer aqgeu jeq bi keuvle-awr nae maeq nya-euq laer nar, aqdui ha-euq nuinoeq nar, aqdui ha-anr ngaeqdoer lar-euq nar, haw teq lar-eu nar, aqcawq nae aqyawf-anr bi haw teq nar, aqyawf-aq siqler-eu mae laer heulof noeq nga-iq nymr. Nar-eu mirnae heu-aq maqtsaq-eu jeq pyeuf-eu nga-iq nymr. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer aqlaf-anr ya anaeq taq nga. Nar smr jeq tiqjeq nar, aqdui ha lafpov pov khof-eu laer aer teu Miqyaer aqlaf-anr anaeq taq-eu laer aer teu gar teu-aq, tiqpov taef-aer ya anaeq jir-eu nga-iq nymr. Aqjeq janrmawf Miqyaer navjav khoer-aq, yawjeq jeq ngaq-anr tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr ngaeqdoer lar-awr nae, ngaq-anr yaeqbawq-anr ngaeq nga lawr-iq nymr. Ngaeqlar-eu khoer Miqyaer aqlaf-anr anaeq taq ma laer aernar, ngar-aq maqpar ya sharnoeq nga. Khoer-aq Miqyaer aqjeq janrmawf ni Miqyaer navjav khoer-aq, ngar heugar nae bijir-awr nae, ngar aqyawf-anr arpyaeqnaeq-eu loq taef nga. Nar-eu mirnae lafpov pov khof-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aqlaf-anr jav-eu nga laer mawrlar-iq nymr. Miqyaer aqlaf-anr ya anaeq nga laer heugar deuq hawlar ma. Aqjeq mirnae lafpov pov khof-eu jeq Miqyaer-euq la laer heugar deuq haw ngae dzawgeuf jeq-anr ir-anr ma-iq nymr. Haeq gar deuq-anr yaerbof heudeuq-anr nae dawqpae taq-awr nae ja sawv lar ma-iq nyir de. Lormav deuvma 12 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqhar yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq-eu gharduq taq-awq laer heulof-aer taq nga de. Lafpov taqpov khof laer Miqyaer nuima paer-eu jeq-eu gharduq dawq-awr jeq taq-awq laer. Aqjeq mirnae aer-eu nar, yaerbof lafkhoer boftaq-eu lafpov pov khof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma laer, teu-aq Miqyaer aqyawf-euq garma laer, nawq-euq gar maqngeur-a laer aernaeq mawf nga. Ngar janrkhof naeq ma, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer, ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer heulof-aer aertaq nga-iq nymr. Aqjeq mirnae aqdui ha lafpov maqya pov khof-a laer aer-eu nar, ardanq bae-eu jeq nar, haeq teu ngar-iq nymr. Tsawrhaqzaq teu lafpov pov khof-eu teugar teu aqjox pov khof nga laer aer-eu nar, maqtsaq maqdawr ni nuima paer-eu lafkhoer lafpov pov khof mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr maqbi janrkhof nga-iq nymr. Aqdui ha nuima paer-eu lafkhoer de, nuima paer-eu lafkhoer janrkhof nga. Nar, heugar deuq yaerbof aertaq-euq Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 2-anr aertaq-euq, aqjeq mirnae aer-euq nar, tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq maqdov lar nya laer heulof-aer taq. Nar teumirnae iqnan aqdui ha lafpov pov khofluf-eu janrkhof-eu teugar teu-aq, nuima paer-eu lafkhoer ngaq-anr janrkhof naeq-a mir ngar janrkhof le laer, nar nuima paer-eu lafkhoer janrkhof-eu mirnae Miqyaer tsaq-awr dawr-eu jeq maqdov-ar nya nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq teugar teu-aq, tiqghaq paq-anr janrkhof ma laer aer ngae, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae, Miqyaer-euq nuima taq-eu jeq lof-aer taq-awr nae janrkhof maqngeur-eu mirnae, nuima paer-eu baqdanae, nar-eu mirnae, aqdui ha Miqyaer jawrgar ya anaeq nga. Lafpov pov khof-eu teugar teu-aq, aqdui ha tsawrhaqzaq nar, nuima paer-eu baqdanae pov khof-eu mirnae, nar, lafpov pov khof ngae, janrkhof ngae, aqdui ha tsawrhaq teu aqjox ghae nga laer aernar, yawqha-euq cawq-anr pyawq mawf-eu mae. Lafpov pov khof ngae, aqdui ha yawqha cawq-anr pyawq mawf-eu mae. Yawqha cawq khoer arciv yawlaeq lawr khawfni maqlaeq-eu lof-aer heulof janr-eu mae aqdui ha lawr. Maqtsaq maqdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu mae aqdui ha. Yawqha cawq yawghoer ngar dzaeq lawr, yarkhaq dar-eu maqngeur nar, yarkhaq ja ngae ngar dzaeq yawqha cawq-anr myaqmyaq pyawq mawf-eu mae lawr. Nar-euq mirnae lafpov pov khof-eu teugar teu-aq, aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq maqpov khof nya. Aqdui ha tsawrhaq teu-aq maqjanr khof nya. Aqjeq mirnae maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer taef-aer janr-eu mirnae, nar, teu taef maqngeur, yawqha-euq zaq aqma aqda aqyuif aqnyir-anr pyawq mawf-eu mae. Aqyuif aqnyir ngar heulof-aer aer ma. Heulof-aer ma, yawjeq majeq, aqcawq-euq zaq lawr, aqcawq-euq zaq tiq ghaq jirbaq dawryaef-awr nae, lawr, jirbaq dawryaef-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq-anr diq ler nga. Nar tsawrhaq tiq ghaq-anr diq ler-euq mirnae, nawq-eu nuima lafkhoer-aq heulof noeq mae. Jirbaq dawryaef-awr nae aqcawq-anr diq ler-euq gar lawr, diqsaef gar keuvni geur-eu mae laer, diqsaef-awq ta laer. Nar maqngeur nar khawfni, tsawrhaq tiq ghaq aqcawq nymr dav-anr lef-awr nae smrkhoeq khoeq ler-eu nga. Smrkhoeq khoeq ler nar, hur, aqlaf tov naeq-aq geur nga teugar teu-aq, diqkhof geur nga laer heulof-aer aqdui-aq heulof noeq mae. Heulof janrkhof naeq-aq geur-eu mae laer heulof noeq mae. Aerlawr khawf, nawr nawq-euq zaq smrkhoeq khoeq ler-awr nae aqcawq nae binyaef minav nawr aqjox noeq le lawr, aqjox noeq le. Heupov-aq taqnaeq laf, zaq mirnae maqsiq nya nga laer heulof noeq le laq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf tsawrhaqzaq nar de, yawqha-euq zaq, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq tsawrhaq-anr pyawq mawf-eu mae. Lafpov pov khof nar aqcawq keuvle nar, ur, diqsaef nmr-aq ngar ta. Aqcawq keuvle nar, ur, teunav maqtser janrnaeq nmr-aq ngar ta laer heulof noeq mae. Nar yawqha pyaqzaq-anr keuvle nar, yawqha tsawrhaq-anr keuvle nar, teunav nar taqjanr naeqlaf, teunav nar ghaq-ar iqbax pyaeqnaeq laf laer heulof shar-eu mae. Haeq tov ghae-aq tsawrhaqzaq ta. Nar-eu mirnae aqdui tsawrhaqzaq teugar teu-aq, lafpov pov khof-eu laer aernar, nuima paer-eu lafkhoer maqtsaq maqdawr lafkhoer taef-aer pov khof luf-eu mae, janrkhof luf-eu mae. Miqyaer lof-aer, Miqyaer lof-aer nuima maqtaq nya aqdui ha. Miqyaer lof-aer yarkhaq dar-eu khoer dawrcoeni maqdar nya. Aqdui ha nuima tsof-eu mirnae, yawqha tsawrhaq-anr pyawq mawf-eu mirnae lawr. Nar gardeuq-anr parhaw-iq ma. Yawqha tsawrhaq-anr taef maqngeur, yawqha-euq mawrdo-anr ngar dzaeq pyawq-eu mae. Yawqha mawrdo ngar dzaeq yawduir mar-aer pyawq-eu mae. Aqdui ha-anr janrkhof naeqlaf-eu deuq-anr aqdui ha janrkhof mawf-eu mae. Aqdui ha mawrdo-aq yawlaeq nya laer maqnoeq-a aqdui ha lawr. Nar, aqdui ha mawrdo-anr yawlaeq nya laer maqnoeq-eu, yawqha mawrdo taef-aer pyawq-eu khoerdeuq taef-aer maqngeur-iq nyir de. Tiqtiv keuvlar ngae Kalizaq laer pyeuflar dzeur-awr nae de, Kalizaq laer pyeuflar dzeur-awr nae, Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, Jarlif khawf siqnya lar nga. Siqnya lar ngae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq haeq laer boftaq nga. Lafpov pov khof-eu jeq-aq Miqyaer-euq ma laer heulof boftaq nga. Teumirnae Miqyaer-anr anaeq nga lawr. Haeq laer aer-eu mae aqdui ha lawr. Aqda Miqyaer-eu laer, tsawrhaq teughaq-anr tiqpov lafpov pov khof naeq-awq, nawr janrkhof naeq-awq laer heulof aer-eu mae. Aqyawf ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu teugar teu aqyawf-anr janrkhof naeq nae bisiq ler sher Miqyaer-eu laer heulof aer-eu mae. Nar, nawr tiqpov parsar sawr haw aqyuif aqnyir-awr, nawr aqcawq-anr lafpov pov khof naeq-awq Miqyaer-eu laer lof sharluf ngae, aqyawf nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu mirnae lafpov pov khof naeq-awq laer heulof-aer sharluf ngae, nar nawq mawrdo lawr, Nawr aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq haw-aq laf? Nawr aqcawq dawqdoer ngaeq haw nar, Miqyaer khawfni nawq-anr khoerlof janrkhof mae aqyuif nyir-or. Aer laer maqshar sawr nya aqdui ha aqyuif nyir-or. Aqdui ha janrnaeq laf-eu jeq taef-aer noeqnoeq-aer aqdui ha Miqyaer nae lafpov bi pov khof mawf-a aqyawf lawr. Nar teu khawf maqtsaq nga laer khoerlof mawrlar nga aqyuif nyir de. Haeq teugar teu haw ma, tsawrhaqzaq aqjeq mirnae lafpov pov khof-eu jeq Miqyaer-anr ya anaeq taq-eu nga laer aer-eu nar, yawqha-euq cawq-anr taef-aer pyawq-eu mae. Yawqha-euq paeqzaq-anr taef-aer pyawq mawf-eu mae. Hawr-eu yawqha mawrdo taef-aer pyawq mawf-eu mirnae, aqyuif nyir-or, nar maqtsaq maqdawr-eu ni nuima paer-eu lafkhoer lafpov pov khof-eu mirnae aqdui ha tsawrhaqzaq lafpov maqpov khof nya. Hawrjeq lawr, Miqyaer-anr ya anaeq taq-euq mae aqyuif nyir-or. Haeq gar hawlar ma. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqjeq mirnae Miqyaer-anr ya anaeq taq-eu nga laer aer-euq nar, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr naeq darnaeq mae aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu, de, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr naeq darnaeq mae. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq yawdzanr nae darnaeq mae aqyuif nyir-or. Haeq gar haw ma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 25 lafkhoer heulof taq nga. Aerkhawf, yawlaeq mr-euq tsawrhaq yawqha nae mrtaq-euq lof-aer geurni janrkhof naeq-eu gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a laer heulof-aer aer-eu mae. Ngar heulof-aer ma, aqyuif nyir teugar deuq-anr yaerbof teudeuq-anr hawlar ngae tiqjawr Miqyaer yarkhaq dar ngae lawr. Myavpyawq huiqnyir maqtser ni yawqha nae janrtaq-euq lof-aer dar-eu mae. Ngar heulof-aer ma, aqyuif nyir de, nawr aqcawq-anr de, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-euq gar, Miqyaer-or, nawr yawf-anr yarkhaq dar-awq laer aer ngae, Miqyaer khawf nawq-anr dar-eu mae. Nawr khawf dawqdoer maqngaeq taq nar, nawr aqcawq-anr jabu jadoer taq-euq paq, nar nawr smrkhoeq khoeq taq-euq paq, nawqma nawqda-anr yawzeu maqbaw ni daef taq-euq paq nawr. Nar-eu mirnae, Miqyaer hawlef ngae myavpyawq huiqnyir maqtser ni yawqghaq navluf-anr yarkhaq dar ngae diqdaeq ni darnaeq nga. Nar-eu mirnae iqnan nawr hawr nae ngar aqcawq-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq pyeuf-eu nar, nawq-anr khawf yabi dar-eu nga. Nar-eu mirnae iqnan nawr aqcawq-anr yarkhaq maqdar-eu nar, nawq-anr khawf maqya bi dar nga. Miqyaer gardeuv aertaq-euq diqdaeq ni yawqghaq navluf kharmr kharshar-eu jeq-anr ghoe-awr nae dar ma laer heulof-aer taq nga. Aerkhawf ni aqdui ha guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer aqdui ha-anr, aqdui ha nae mr-euq lof-aer geurni maqdar ni, Miqyaer aqyawf Sanqpaq Yeqsur bi oe-euq nga, aqyuif nyir-or. Haeq gardeuv haw ma. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf de, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar nae, de, yarkhaq dar-eu gar, ngar yawshuif gui pov ma de. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu gar maqya daq-ar. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq-euq mae laer heulof-aer aertaq nga, aqyuif nyir-or. Ngar heugar heu jeq ter aqjox jeq mirnae ngaeqlar nga nar, uqshoe Gawrlaesaer sanqbof nar, yawqha nae kharmr kharshar-eu jeq-anr de, geurni Miqyaer darnaeq mae laer aertaq mae, aqyuif nyir-or. Nawr nae ngar mrtaq-euq lof-aer geurni Miqyaer aqdui ha-anr darnaeq laf mae. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur zafkale-awr nae aqdui ha-anr geur-eu khoer aqyawf pi-awr nae aqyawf bi dar dzeur-euq mirnae, iqnan aqdui ha-anr maqpar yabi dar-eu nga, aqyuif nyir-or. Aqdui ha-anr maqpar yabi dar-eu nga. Nar teumirnae, nawr jan nar, nawr buq-ir shaw nga, yarkhaq dar-eu jeq nae. Nar maqjan nar, nawr kharmr taq-eu kharshar taq-eu lof-aer Miqyaer nawq-anr darlar nga. Aqjeq mirnae, nawr guiqlanq yawdzanr maqtaf ni, nawr nawq nae mrshar-eu gar ghoe-awr nae daefluf mirnae. Nar-eu mirnae, iqnan nawr yarkhaq dar teu nyiq jeq jav nga. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer bi dar le laf, maqngeur nar yawqhar yawqha-euq bi dar le laf laer. Nar, teugar deuq par haw ka-aer ma, aqyuif nyir. Teugar haw ka-iq ngae tiqjawr, heugar aertaq-euq nar, laer aertaq nga, aqyuif nyir de. Yawqha-euq maernmr-anr byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae laer, teugar teudawq-anr yurkeuv taq-awr nae, heulof-aer lar ma, aqyuif nyir. Uqshoe ba, aqdui ha Gawrlaesaer sanqbof nar, nawq nae kharmr kharshar-euq jeq khoer geurni Miqyaer nawq-anr darnaeq mae laer heulof-aer aertaq mae. Nar Yorhaq sanqbof larkeuv nar, haeq laer aertaq nga, aqyuif nyir-or. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu nar, yarkhaq dar-eu gar nae buq-ir-euq mae, yarkhaq maqpar yabi dar-eu mae laer aer teugar teu-aq, iqnan, haeq teugar teu keuvlar ngae tiqjawr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar dzeur-euq nar, de, nawr kharmr kharshar-eu lof-anr maqpar yabi dar-euq mae. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur janlar dzeur-euq nar, nawr yawqha maernmr-anr maqya byae nga. Nawr yawqha maernmr maqya byae nga. Yawqha maernmr byae-eu tsawrhaq teu-aq, tsawrhaq-anr saef-euq mae laer aertaq nga. Nar teugar teu, yawqha maernmr-anr byae-eu teugar teu aqgeu jeq nae lar-eu nga laer aer nar, lafpov pov khof mawf gar nae lar nga. Yawjeq majeq, nawr nawq-euq maernmr tiqghaq nav nav, tiqghaq nav nav nawq-anr jandoer naeqlaf nar, nawr byae mya-awr. Nawr byae teugar teu-aq, aqyawf-anr yawdoer jeq bi keuvle mawf-eu maqngeur nar, nawr aqyawf-anr hawrjeq lawr, yawdoer jeq bi keuvle mawf-eu taef maqngeur khawfni, aqyawf nae ngaeq-eu khoer-anr bi yaeq khof mawf-eu, bi hawrjeq lawr bi keuvle khof mawf-eu, aqyawf-anr bi siqler mawf-eu, nawr aqyawf-anr byaeluf nga. Yawjeq majeq nawq-euq maernmr tiqghaq nawq-anr yaeqbawq-anr ngaeqlar nga lawr. Ngaeqlar nar nawr aqyawf-anr byae nga lawr. Tiqnan aqyawf-anr keuvle nar siqle taef-a laer heulof noeq baqdanae byae-eu jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae, iqnan teugar deuq hawngae, Yorhaq sanqbof 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 15-anr hawngae, yawqha-euq maernmr byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae laer aer teugar teu-aq, aqdui tsawrhaq-anr saef teugar teu-aq, byae-eu jeq-anr nae dawqbae hawrjeq ardanq baelar nga. Nawr nawq-euq maernmr saef teugar teu-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, nawr aqyawf-anr byae-euq nga laer khoerlof mawrnya nga. Nar-eu mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer maeqnaeq laf nga aqdui ha-anr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer janlar dzeur-euq nar, nawr nawq-euq maernmr maqya byae nga. Nawr nawq-euq maernmr yagaq nga. Nawr nawq-euq maernmr byae-eu nar, nawr lafpov pov khof mawf-eu tsawrhaq nga. Lafpov pov khof mawf-eu tsawrhaq nar, nawr tsawrhaqzaq-anr saef-eu tsawrhaq nga. Nar teumirnae, iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr kakhof naeq-eu, nawq-anr iqbax pyaeq-eu jeq za mawf nar, nawr khawfni teughaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr nae, teughaq-anr lafpov maqya pov khof nga. Nar nawr lafpov pov khof mawf-awr nae, nawr lafpov pov khof ma laer nar, guiqlanq yawdzanr nae maqpar bi dar ma, nawr yawqha yawqha dar ma laer nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer guiqlanq yawdzanr khoer maqpar za nga. Aqyuif nyi-awr, aqgar deuq haw ma. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf aqcawq-anr yarkhaq dar-eu lof-aer aqcawq khawf nawmaf-anr yarkhaq khoerlof-aer darlar taef-a laer taq nga. Nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer aqcawq khawf nawmaf-anr paeqnaeq hawrjeq paeqkhof savkhof naeq taef-a laer. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha nae kharjanr khof-eu lof-aer aqcawq khawfni aqdui ha janrkhof lar nga. Miqyaer khawf aqdui ha janrkhof lar nga. Aqyuif nyi-awr ngar heulof-aer arcuiv cuiv aer shaw ma de. Iqnan yawjeq majeq nga lawr, ngaq-anr janrkhof lar-euq ghaq-anr ngar janrkhof nar, de, ngaq-anr janrkhof lar-eu lof-aer ngar janrkhof nar, ngar Miqyaer maqtaq ni ngar janrkhof nar, ngar khawfni guiqlanq yawdzanr maqpar ghoe-euq nga laer heulof mawrlar nga. Guiqlanq yawdzanr ghoe nar Miqyaer aqlaf-anr ya anaeq taq nga. Nar guiqlanq yawdzanr maqghoe-euq mirnae ngar guiqlanq yawdzanr lafkhoer maqpar jawr nga laer heulof mawrlar nga. Guiqlanq yawdzanr-euq lafnyir daefluf nga laer mawr nga. Nar guiqlanq yawdzanr-euq lafnyir daefluf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq kakhof-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq iqbax pyaeq-eu jeq khoer-anr maqza nga laer heulof mawrlar nga. Nar teumirnae, iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-euq kakhof-eu jeq, iqbax pyaeq-eu jeq lafkhoer jawrlar dzeur-euq nar, nawr yawqhar yawqha lafpov maqya povkhof nga. Yawqhar yawqha maqya janrkhof nga. Aqcawq-anr yarkhaq maqya dar nga. Yarkhaq dar-eu jeq lafpov povkhof-eu jeq Miqyaer-anr ya anaeq taq nga. Miqyaer maqanaeq taq ni nawr janrkhof ma laer nar, nawr guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer maqjawr ni lafnyir paw jawrluf lof-aer dur nga. Aqjeq mirnae, nawr tiqpov sar sawr haw aqyuif nyir de. Nawr iqbax arnavni naf-eu tsawrhaq, arnavni doer-eu tsawrhaq de, pyeuf-awr nae nawr kakhof-eu jeq za le, iqbax pyaeq-eu jeq za le. Nawq nae doer-eu lof-aer geuvni janrkhof nmr, nawr keuv yawdaef maqpar yadaef mae. Nawr keuv guiqlanq maqpar za-eu mae. Nawr tmr-anr noeqkeuv-awr nae guiqlanq yawdzanr uqmov jawrluf nga. Nawr tmr baqdanae guiqlanq yawdzanr uqmov jawrluf. Nar nawq-anr iqbax teu navni pyaeqnaeq nga Miqyaer. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer nawr khawf aqcawq-anr iqbax ya pyaeqnaeq nga. Aqcawq-anr khawf lafpov maqya povkhof nga. Aqcawq-anr khawf yarkhaq maqya dar nga. Nawq-anr yarkhaq maqdar naeqlaf-euq lof-aer, nawq-anr lafpov maqpov khof naeqlaf nga teu Miqyaer. Geur-eu lof-aer maqjanr khof naeq nga teu. Nar teumirnae nawr aqcawq-anr khawf maqya janrkhof nga. Nar nawr teumirnae aqcawq-anr khawf iqbax ya pyaeqnaeq nga. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, haeq teu-aq nawr guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar nga, guiqlanq yawdzanr lafkhoer jawrlar nga laer mawr-a. Aerkhawf ni nawr guiqlanq yawdzanr uqmov maqjawr, guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer maqjawr ni lafnyir paw jawrler dzeur-euq nar, nawr lafpov povkhof ler mae. Aqjeq mirnae, nawr-aq nawr nawq mawrdo muiqler, Ngaq mawrdo-aq yawtsaq yawdawr le, ngaq mawrdo-aq tsaq le, teughaq iqbaxzaq nga, teughaq geur mae, aqyawf janrkhof-eu geur mae, aqyawf shir-eu geur mae laer nawr heulof-aer yarkhaq dar-eu jeq pyeuf nga. Nar heulof dar nar Miqyaer khawf ni nawq-anr darlar nga. Nar nawr heulof dar gar hawngae tiqjawr nawr khawf ni nawq-euq yawlaeq maqhaw mawr nyani guiqlanq yawdzanr uqmov maqjawr lar nga siq laer heulof-aer mawrlar nga. Nawr guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-ir dzeur-euq nar, guiqlanq yawdzanr khoer, guiqlanq yawdzanr khoer nawq-anr sheuqghae nga. Sheuqghae khoer aqgeu jeq sheuqghae nga nar, nawq-euq iqbax dawqtawvluf nawq-anr arnavni doer-eu gar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae guiqlanq yawdzanr uqmov yajawr lar le laer nawq-anr maeqnaeq laf-euq mirnae, yawjeq mqjeq ngar heulof-aer ma iqnymr. Ngaq-euq mawrdo nar, yakhawf dawr-eu deuq-anr, nawr yakhawf dawr-eu baqdanae, nawr nmr heulof lof geur nga, heulof lof geur nga laer ngar yarkhaq maqdar nya iqnymr. Aqjeq mirnae, ngar khawf ni yakhawf dawr haw tsawrhaq mirnae, arhu ngar-awq yakhawf dawr ha-euq. Ngar yawf-anr yarkhaq dar nar, Miqyaer khawf ngaq-anr yarkhaq ya bidar mae. Miqyaer ngaq-anr jawr-aer naeqlaf-eu, nawr cawq-awr dar dar jawr-eu nawr, nawr cawq yakhawf dawr nga laer, nawr khawf ni heulof-aer pyeuf haw mae gar hu ba. Nawr khawf ni heulof-aer pyeuf haw-awr nae ngar nawq-anr ghawqshaq gaq naeq ma. Nawr khawf ni khoerghaq-anr ghawqshaq khoer yagaq mae. Ngar khawf yawf-anr ghawqshaq khoer gaq ma, nawq-anr gaq naeq lof-aer. Miqyaer ngaq-anr heulof-aer mae iqnymr. Nar, ngar jirbaq dawr haw-eu beu. Ngar jirbaq dawr haw-eu mir-aer jirbaq dawr tsawrhaq-anr khawf ni ngar yarkhaq maqdar nya iqnymr. Aqjeq mirnae, ngar khawf ni jirbaq dawr haw-awr nae, khoerghaq-anr yarkhaq dar nar ngaq-anr yabi dar mae lof iqnymr. Nar-eu mirnae aqdui ha guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar dzeur-euq mirnae lawr iqnymr. Guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar dzeur-euq mirnae aqdui ha teugar teu yasiq nya nga iqnymr. Haeq gardeur haw-aer ma. Aqcawq-anr yarkhaq taq dar laer, aqcawq-anr yarkhaq dar nar aqdui ha-anr yarkhaq dar lar-eu mae laer. Nar, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 32-eu lafkhoer aqjox-aer taq nga nar, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq laer, nuima nuinyuni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-awq, tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq naeq-awq laer heulof-aer aertaq nga iqnymr. Nar-euq mirnae aqyuif aqnyir iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr iqbax arnavni pyaeqnaeq laf nya. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr arnavni ghawqshaq gaq naeq laf nya laer khoer hmq noeqkeuv-awr nae aqcawq-anr keuv yarkhaq maqdar ni, lafpov maqpov khofni, aqcawq-anr keuv yawdoer jeq maqjanr khofni, iqbax ya pyaeqnaeq nga iqnymr. Miqyaer aqlaf-anr ya anaeq taq nga. Miqyaer nae nawq-anr ghawqshaq gaq naeq lof-aer khoerghaq-anr khawf Miqyaer ghawqshaq gaq naeq mae nawq. Nar haeq gardeur par gui ma iqnymr. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 14 lafkhoer taq, aqcawq nae nawmaf-anr urbanq lavbanq laf-eu deuq-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf nawmaf-anr, nawmaf nae urbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq taef-a laer. Haeq teugar deuq hawngae tiqjawr, uqshoe ba aer-euq lof-aer dovlar-eu mae aqyuif aqnyir. Aqdui ha nae urbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr bipyaeq mawf nar, nawr khawf ni aqcawq-anr ya pyaeqnaeq mae. Aqjeq mirnae, nar teu dawq-anr par hawngae tiqjawr, teu iqbax pyaeqnaeq baqdanae aqdui ha mq khoertav yajawr ler laf laer nar maqngeur-a iqnymr. Ngar heulof-aer ja shaw naeq ma. Heu aqgeu jeq aermawf nga laer nar, yaerbof teudeuv aertaq-euq, aqcawq nae urbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf nawmaf-anr pyaeqnaeq ma laer aer-eu teugar teu-aq, aqgeu jeq aermawf nga laer aer-eu nar, nawr iqbax pyaeq baqdanae nawr mq khoertav yajawr ler maqngeur-a iqnymr. Nawr yajawr ler khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae yajawr ler mae. Aqjeq mirnae heulof-aer taq nga laer nar, nawq-anr urbanq lavbanq laf-eu tsawrhaq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, Aqda Miqyaer aer-eu de, ngar khawf Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer iqbax pyaeq jeq nawq-anr maqbif laer mawf mae. Aqjeq mirnae heulof pyeuf-eu nga laer aernar, uqshoe Erpersu sanqbof-anr aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-awq, tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae iqnymr. Nawr heulof-aer yanoeq khof lar iqnymr. Yawjeq majeq de, heugar deuq-anr aertaq-euq, aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu nawq-anr iqbax mrlaf-eu khoer de, khoer-anr nawr iqbax ya pyaeqnaeq, nawr iqbax maqpyaeq nar mq khoertav jawr-eu Miqyaer khawf nawq-anr iqbax maqpyaeq naeq laer aer teu gar teu. Ngar heulof-aer ma iqnymr de, nawr nawq-eu daefzir teu aqcawq-anr lavbanq, aqcawq-anr lavlaeq taq-eu, aqcawq-anr iqbax mr-euq armyav javle iqnymr. Khoer nawr iqbax bipyaeq mawf mir-a nawr. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae iqbax pyaeqnaeq gar nawr hageuf dzeur-eu mae. Nar nawr iqbax pyaeq jeq za-euq mae. Nawr iqbax buq-ir-euq mae. Nawr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Nawr aqgeu jeq baqdanae pyeuflar-iq, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu baqdanae, Miqyaer nawq-anr mrshawr naeqlaf-eu baqdanae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu baqdanae, nawr zadzeur-euq mae. Nar aqcawq nawq-anr urbanq lavbanq laf ngae tiqjawr, nawr nuima aqjox yataq nga laer nar, arhu ngar khawfni heulof pyeuf haw-eu tsawrhaq ma. Ngar heulof doer-awr nae, Miqyaer khawf ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq-aq mae. Miqyaer-or, nawr aqyawf khawf iqbax pyaeqnaeq lawr laer nawr nuima teu siq ya pilar-euq mae. Nawr aqdir Sanqpaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr yawshawr saflar-euq cawqcawq taf-eu jeq lafkhoer jawrlar dzeur-euq nar, nawr nawq-euq mawrdo khoerghaq navmaqtser par doer dzaeq nya laer parmawr lar-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer nawq-anr heulof sheuqghae mae. Nar, nawr khoerghaq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae iqbax pyaeqnaeq nya nga laer aernar, nawr nawq-euq mawrdo hawkhof ghae-awr nae, or, arhu ngar dzaeq, ngar dzaeq arnav nar doer lawr maqsiq-a. Teughaq ngar dzaeq, teughaq nae mr-euq ngar dzaeq, ngaq nae mr myav khawfni maqkeuv nga laer. Yawjeq maqjeq ngar heulof aer ma iqnymr. Ngar arhu yapir yabar dawr nae, jirbaq dawr de, nar aqcawq khawf dawqdoer ngae, aqcawq khawf janrkhof-eu yawmyaq ma ngar lawr. Nar yakhawf khawf dawr, kharngeur jeq janr ma iqnymr ngar. Nar aqnymr aqcawq-anr hawngae ngaq-anr janrkhof naeq-a gar hawngae, ngaq nae janr gar aernar tiqjeq aernyaf maqnyeuf nga laer heulof mawr-a mae iqnymr. Nar-eu mirnae ngar heulof noeqluf ma iqnymr. Miqyaer-or laer nawr ngar teu nar doer gar ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-a de. Aqyawfmaf ngar dzaeq maqya pyaeqnaeq-a laf laer ngar heulof noeq mya. Nar, yawjeq mqjeq ngar khoerdeuq-anr, nawr ngaq-anr teulof janr doer naeq-a nga laer ngar khoerdeuq-anr yarkhaq dar nar, ngar ngar dzaeq lawr iqnymr aqcawq arnavni janr doer taq maqsiq nga. Haeq teu Miqyaer teu tov sheuqghae nga iqnymr. Nar-eu mirnae, iqnan aqcawq-anr lafpov pov khof-eu, aqcawq-anr iqbax taq-eu, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq-eu tsawrhaq nar, yawqha yawlaeq aqjox arnav laeq nya laer maqhaw mawrnya tsawrhaq nga laer khawfni tiqtiv mawr-a nga iqnymr. Nar yawqha yawlaeq yawqha iqbax-eu naf-eu tsawrhaq nya laer maqhaw dov nya tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqgeuf-a iqnymr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-aq iqbaxzaq gharduq oe-euq mirnae, iqbax maqnav tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur khawf iqbax maqnav tsawrhaq-euq gharduq maqngeur-a. Iqbax naf-eu tsawrhaq gharduq mirnae, nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr maqtaf ni yarkhaq dar-eu nga laer khawfni mawrlar nga iqnymr. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer aernaeq ma iqnymr. Miqyaer nae nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawr khawf aqcawq-anr lafpov maqpov khawfni iqbax pyaeqnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq lof-aer, lafyaq khoertav taftaeq taq ngae, Lorkaf deuvma 23 deuvzaq 34-anr aertaq-euq, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf aqgeu jeq mrluf la laer aqyawfmaf maqsiq nya. Hawr-eu saqteqpaq khawfni heulof aer-eu mae. Saqteqpaq jawr guiqlanq shar nga laer nar, aqyawf-anr khaqlo bisaef lar tsawrhaq oerdeuq-anr gharduq aqjox sharnaeq nga aernar, Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq maqsiq nya. Aqjeq mrluf laer maqsiq nya. Aqyawfmaf ngaq-anr diqsaef-eu siqlav dov-euq teu baqdanae aqyawfmaf-anr iqbax taqtaq laer heulof-aer guiqlanq shar-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq heu tiv-anr lekeuv nyani-aq, nawr jeq ter lawr, nawq-euq mawrdo nawr jeq ter yashar sawr-eu mae. Nawr iqbax arnavni naf-eu tsawrhaq nya, arnavni doer-eu tsawrhaq nya, teunavni doer-eu gar Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq navni gaqnaeq laf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr par kakhof le nga siq laer, khoerdeuq-anr khawfni heulof bi kakhof lawr laer nawr heulof-aer yanoeq mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr heulof noeq nya lar-awr nae, nawr nawq-euq daefzir lafkhoer, nawr nawq-euq yawbanq yawlaeq khoer hawmawr nya lar-awr nae, nawq-euq yawlaeq yawca khoer hawmawr nya lar-awr nae, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu de, kakhof-eu jeq, aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr hawmawr nya lar-eu nar, nawr aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq aer taq-awr awq laf. Nawr aqcawq-anr lafpov maqpar pov khof mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq gardeur haw ma. Dzar tiqdeuv aertaq-euq, teu-aq uqshoe gar nae irtsaf taq-euq dawrnaq-aer jav-eu jeq mae. Aerkhawf nawmaf aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr maqpyaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr maqpyaeq-a laer heulof-aer aertaq mae. Aermawf nar, teugar teu nyiq deuv aermawf nar, nawr Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer iqbax pyaeq-eu jeq za mawf nar, aqcawq khawf iqbax pyaeq-awq laer mawf. Aqcawq khawf iqbax pyaeq-awq laer. Nar nawr aqcawq-anr iqbax maqpyaeq nar, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer khawfni, iqbax pyaeq teu khawfni nawq gharduq, dawq, nawq gharduq zanya-aq maqawq nga. Ngar dawrcoeni ngaeq nar, maqya za-eu paq lawr aqyuif nyir. Haeq laer, aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer aer-eu nar, nawr heulof-aer sharnoeq haw aqyuif nyir de. Yawjeq mqjeq ngar nga lawr aqyuif nyir. Ngar nga lawr. Ngar yawkhav doer-eu tsawrhaq nga teu. Dawqdoer khawf ngaeq, aqcawq-anr khawf lafpov pov khof, yapir yabar khawf dawr, kharngeur jeq janr, aqcawq-anr dawqdoer khawf ngaeq. Nar, aqcawq ngaq-anr byaer ghawqmyani jawr nga teu aqyuif nyir. Ngar heulof doer-eu mirnae lawr. Aqdzawq argan mirnae ngar heulof doer-eu mirnae. Nar tiqtiv keuvlar ngae, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu baqdanae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf, nawq-eu iqbax pyaeq jeq ngaq-anr bifnaeq laf laer nae ngar guiqlanq shar-awr nae ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae ngar buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf nar, tiqhaeq ka nar, aqcawq ngaq-anr par aer doer lar, aqcawq ngaq-anr janr doer lar nga lawr aqyuif nyir. Janr doer lar nar, ngar heulof-aer nga lawr. Miqyaer-eu laer, teughaq-aq janrkhof naeq-awq. Teughaq-aq iqbax maqpyaeq naeq ngar ngaq-anr janr doer nya laer heulof-aer nga lawr ngar. Yarkhaq dar naeq-awq laer. Nawr aer ngar aqjox ghae tsawrhaq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir. Ngar aqjox ghae tsawrhaq nga laer mawrlar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur nawq nae iqbax pyaeq jeq-aq ngaq-anr taef bifnaeq, teughaq taq bifnaeq laer aermawf-eu jeq pyeuf aqyuif nyir nga. Aqyawf maqgeur-a, ngar aqza geur le laer ngar heulof aermawf-eu jeq pyeuf aqyuif nyir. Yawqha mawrdo yawqha maqhaw mawr nya lawr aqyuif nyir. Arnavni doer-euq tsawrhaq Miqyaer, arnavni doer-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq nga laer maqhaw mawr nya. Aqcawq-euq yawlaeq tircif taef-aer haw mawr mawr, aqcawq-anr yarkhaq bidar-eu laer laejae-eu. Nar ngar-aq za mawf gar nae aqcawq-anr mir maqbi za mawf lawr aqyuif nyir. Haiq teugar teu-aq, aqjox ghae tsawrhaq nya laer nawq-anr siqlar taef aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqdui-aq nuima khoerlof maqya taq nga aqyuif nyir. Nawr zar geur lof-aer aqcawq khawf zar geur mae. Nawr teunavni doer-eu gar Miqyaer nawq-anr, nawq nae mr-euq lof-aer maqgeur ni maqjanr khofnaeq ni, guiqlanq yawdzanr baqdanae nawq-anr iqbax pyaeqnaeq khoer-aq, aqcawq khawfni Miqyaer heulof pyaeqnaeq mae aqyuif nyir. Nawr khawfni aqcawq-anr iqbax heulof-aer pyaeqnaeq tsaq mae. Nar nawr maqpyaeqnaeq nar Miqyaer khawf nawq-anr maqpyaeqnaeq-a. Aqcawq-euq zar maqgeur nar nawr-awq zar maqgeur-a laer Miqyaer aer-eu mae aqyuif nyir. Yawjeq mqjeq ngar zar maqgeur nar, aqcawq zar maqgeur nar ngar-awq zar maqgeur nga le aqyuif nyir. Aqcawq zar geur nar ngar-awq zar geur nga teu. Miqyaer nae ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq lof ngar aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nga. Ngaq-anr taef iqbax bi pyaeqnaeq nae khoerdeuq maqbi pyaeqnaeq-eu laer heulof maqya ngaeq nga aqyuif nyir. Heulof maqya janr nga. Nar tsawrhaq deuq myaqmyaq ni heulof ghae jawr aqyuif nyir teu. Yawqha-anr mae iqbax bi pyaeqnaeq mawf gar nae aqcawq-anr mae iqbax maqbi pyaeqnaeq mawf-a Miqyaer nae keuv. Nar teu-aq, lafpov pov khawf mawf-eu nuima anr-eu nga laer heulof mawrlar nga aqyuif nyir. Lafpov pov khawf mawf-eu lawr. Aqcawq-anr yawdoer jeq bi keuvle mawf-eu. Nar, ngar gardeuv arsaq saq gar gar tircir ngaeq-anr taq ma aqyuif nyir. Haiq laer nga aqyuif nyir. Uqshoe baq khoerdeuq lafpov pov khof gar taef-aer maqngeur-eu arcir cir tiqdzer dzaq-anr par dzawgeuf nar, haiq teu gar dawr lawr. 1 Yorhaq deuvma 3 deuv aqtser 5 lafkhoer aertaq-euq, yawqha-euq maernmr byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae laer heulof-aer taq. Ngar gardeuv tiv aer ma. Yawqha-euq maernmr-anr byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae. Nar nawr aer-eu tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer jawrlar dzeur-euq mya laq? Nar 1 Yorhaq sanqbof par gui-iq nar de laer boftaq, Miqyaer nae daefle-eu tsawrhaq iqbax maqmr nya laer. Iqbax mrluf tsawrhaq Miqyaer nae daefle-eu tsawrhaq maqngeur-a laer. Nar nawr aer-eu tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq teu aqgeu deuq nae oe nya aqyuif nyir. Naef saqdaq aqgeu jeq janr oe-a laer. Aqyawf gar aqgeu jeq-a laer. Naef saqdaq, Yorhaq deuvma 10 deuv aqtser aertaq-eu, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer taef oe mae. Nar, yawqha maernmr byae-eu tsawrhaq teu-aq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae laer aertaq nga. Nar aqjeq mirnae byae taef khawfni saef-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir. Ngar nawq-anr heulof-aer naeq nya aqyuif nyir. Tsawrhaq-anr saef-eu teu nyiq jeq-anr nae lar nya ma. Ardanqbae jeq nar, aqdui ha laeqlar carlar-awr nae, maqnoeq maqdur jawrgar laeqlar carlar-awr nae lavsaef-euq, aqyawf jeq mqjeq lawqliq ngawq-awr nae ir gar maqmawr ni tiqghaq navnav laer caev tsaev laf-awr nae tanq ghae nae tanqsaef-euq de. Haeq teugar teu-aq laeqlar carlar-awr nae lavsaef-euq teugar teu nar, maqnoeq maqdur jawrgar, maqlaeqhmq taq gar, nuima-anr maqsiq nya gar, laeqlar carlar-euq jeq mirnae, maqnoeq maqdur jawrgar pyeuflar-euq jeq mirnae teugar teu nmr maqlaeq ya de. Teu nmr maqlaeq ya. Aerkhawf ni tsawrhaq-anr lavsaef-euq mirnae nawr iqbax yashar pyaeq nga. De, haeq teugar teu nar, byae-eu baqdanae lar-euq maqngeur nga. Nar, byaeq teugar teu, nyiq jeq tiqjeq nar, byaeq-euq baqdanae saef nga. Tsawrhaq-anr saef teu. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrhaq-anr saef teugar teu byaeq-eu garnae ardanq baelar nga. Byaeq-eu garnae ardanq baelar. Nawr tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr beuvsaef-eu teugar teu, diqsaef-eu teugar teu, maqnoeq maqdur jawrgar ir nae laer beuvsaef-ir maqngeur-a. Maqnoeq maqdur jawrgar nae heulof-aer diqsaef-ir maqngeur-a. Nawr jeq ter byaeluf mae yawq. Tsawrhaq teughaq hawtaq de. Tsawrhaq teughaq hawtaq de. Ngar tiqpov maeqnaeq ma laer heulof noeq mae. Tsawrhaq teughaq nuima doer-eu laer mae. Tsawrhaq teughaq yawr-eu laer mae. Lawr, nar nawq nae aertaq-euq tsawrhaq teughaq doer-eu laer mae laer aer ngae tiqjawr, haeq khoerghaq pav deuq-anr lorkeuv ga nga jer, aqkuir ga khaeq nga jer aernar, zaqler mae teu, siqler taef-a teu. Kuir, nawr sar sawr-eu sher aqyuif nyir-or, tsawrhaqzaq tiq ghaq aqkuir ga khaeq nga laer aernar, nawq-anr noeqshaq-ir maqngeur, nawq-anr laqkhaq caer lar-eu. Nawq-anr laqkhaq caer lar-eu teugar teu, nawr tiqpov sar sawr-eu sher aqyuif nyir-or, nawr aqjox ghae tsawrhaq nya. Tsawrhaq tiq ghaq aqkuir ga khaeq mae jer, aqkuir ga cuv mae jer laer ngae, nawq-anr noeqshaq-ir caeq, nawq-anr laqkhaq caer lar-eu teugar teu, tsawrhaqzaq tiq ghaq cawv-ir gar, nawq-anr laqkhaq caer lar teugar teu nawr aqjox ghae tsawrhaq nya aqyuif nyir-or, Miqyaer nae daefle-euq mya laq nawq-anr. De, nawr tsawrhaq-anr gaqluf mya laq laer nawq-anr sar sawr hawsher aqyuif nyir-or. Nar, yawjeq majeq lawr aqyuif nyir-or, teugar teu aqjeq mirnae pyeuflar nga laer nar, nawr aqyawf-anr byaeluf-eu mirnae lawr aqyuif nyir-or. Nawr aqyawf-anr byaeluf mirnae, nawr aqyawf-anr byaeluf-eu mirnae, aqyawf nawq nae byaeluf-eu ghaq lorkeuv ga nga jer, aqkuir ga nar nga jer laer aer ngae tiqjawr nawq-anr laqkhaq caer lar nga teu nawq-anr nuima, nawr-aq maqsiq nya aqyuif nyir-or. Nawr nawq-eu nuima aqjox pyeufluf laer nawr aqgeu jeq-eu saflar nae bi dzoeqluf laer nawr maqsiq nya. Aerlawr khawf nawq-anr siqlar ngae-aq, tsawrhaq tiq ghaq aqkuir ga nar nga jer, lopov nga jer laer aerlar ngae tiqjawr nawq-anr laqkhaq caer lar teugar teu-aq, nawr Miqyaer-anr yawkhav sharpov-awq. De, nawq-euq saflar teu tsawrhaq-anr saef-euq saflar anrluf nga. Tsawrhaq-anr saef mawf, tsawrhaq-anr byae-eu. Nar-eu mirnae iqnan nawr teulof-aer ghaeluf nar, ngar nawq-anr aernaeq nya aqyuif nyir-or. Nawr yadaef pov yadaef par-awr nae, nawr Miqyaer-anr ya sharpov mae. 1 Yorhaq 3 aertaq-euq Miqyaer-anr nae daefle tsawrhaq, de, Miqyaer nae daefle tsawrhaq iqbax maqmr nya laer taq. Nar-eu mirnae iqnan nawr yawqha maernmr byaeluf-eu teugar teu, de, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq nga laer aer-eu teugar teu, saef-eu teugar teu-aq, byae-eu gar nae, nuima lafkhoer byae-eu gar nae, nuima lafkhoer byae-eu gar nae pyeuflar-eu mirnae, ngar heulof-aer aernaeq ma. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha nuima-anr dui ha tser mr la-awq. Nar yawshuif tiqjeq par aernaeq, nawr, nawr nawq-euq pu lafkhoer jawr ngae, maqngeur nar khawfni nawr meuq-eu gar mr dzaqluf ngae, nawq-euq dawqpae jawr-eu jawqlawr jawrlawr jawr-eu deuq aqyawfmaf daef dzaqlar ngae, nawq-anr laqkhaq caer mya laf? Maqngeur nar nawq-anr noeqshaq lar jeq pyeuf nya laf? Nawr tser mr haw-iq. Nawq-anr laqkhaq caer lar jeq pyeuf nar, nawr-aq, Miqyaer-euq dawq nawq-euq lafkhoer jawr nae, jav-awr nae, anr-awr nae, yawshawr saflar khawfni nawq nae jawrluf nga laer heulof-aer mawrlar nga. Aerkhawfni, nawq-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu deuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq daef dzaqlar ngae, nawq-anr ghawqshar shar ghae lar-awr nae, laqkhaq maqcaer nya nar, nawr yaerbof teudeuv-anr anrler taq ghae mae de. Yawqha maernmr byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef tsawrhaq mae. Teugar teu aqgeu deuq keuv sheuq keuvlef nga laer aer-euq nar, ngar nawq-anr heulof-aer ja shaw naeq nya. Yawjeq majeq, nawr irkanr jawrluf nga, pu jawrluf nga. Pu jawrluf-awr nae, nawq-euq nae nymrka taf-eu deuq, aqyawfmaf daef dzaqlar luf nga. Daef dzaqlar luf nar, nawr laqkhaq maqcaer nyani nawq-anr noeqshaq-ir-eu, aqjeq mirnae noeqshaq-ir nga laer nar, nawr aqcawq-anr nuikhanr maqshir mirnae, aqcawq-anr myavnav nav-eu mirnae, or teudeuq-aq yadzaq yadawr ganq ngar taq pyur jav ganq ngar, ngar taef aqjeq mirnae guiqlanq doer saef ler heu, or ngar taef aqjeq mirnae khoerlof ghae teu laer nar, nawr aqcawq yadzaq yadawr gar maqhaw mawf-a. Aqcawq lo lawqliq yawshuif taeluf gar maqhaw mawf-a. Nawr aqcawq laqkhaq caer caer can gar maqhaw mawf-a. Nar nawr nawq-euq nuima lafkhoer maqpar sar. Aqcawq pyur khoermyav mr za le, teumyav mr za le laer baqdzan dzan gar nawr maqpar le mawf-aq. Nawr aqjeq mirnae, nawr yawqhar yawqha nuikhanr maqshir ni aqcawq-anr myavnav nav-awr nae, aqcawq pyur zalar gar maqya ler-eu mirnae, laqkhaq maqcaw caer nya-eu mirnae, nawq-eu nuima lafkhoer yawdoer jeq anr-eu mirnae, teu aqgeu deuq sheuqkeuv lef nga laer aer-euq nar, heugar sheuqkeuv lef mae. Tiqnan keuvle ngae, nawq-eu nymr jawqlawr jawrlawr jawr-eu deuq pyur yawkhav za-eu deuq nawr aqyawfmaf zalar gar yagaq luf-awr nae, nuikhanr maqshir ni myavnav navluf-eu khoerdeuq, nawr aqcawq-anr myavnav navluf lawr, pyur za-euq laer aer-eu khoerdeuq, khoerpav deuq lopov ngaq jeq laer aer-eu nar, nawq-eu nuima lafkhoer tmq lar-eu mae. Nawq-eu nuima lafkhoer tmq lar-eu mae. Zaqler nga teu, pyur khoermyav za le, teumyav za le laer, ardzae ja ja can, loqzeu zeu-aer ardzae tae tae can, loqzeu-awq ni laeq jeq guiqlanq pyeuf nga teu parpov ngar hae. Ngaq ha lo maqjav gar mqtawq nga. Lo jav nae teunav yashaq mir jeq maqjav-awq nga laer. Nawr aqcawq tsawrhaq nawq nae nymrkaq taf-eu tsawrhaq lopov ngaq laer aer ngae tiqjawr, noeqshaq lar maqngeur. Laqkhaq par caer lar gar sawr sawr-eu shae. Nawr aqjox ghae tsawrhaq nga laer, ngar aqjox ghae tsawrhaq nga laer. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha nuima-anr yawkhav ya lavsav nga. Khoerdov ghae tsawrhaq Miqyaer maqya mawr-a iqnan. Maqtaeq deuvma 5 lafkhoer aertaq-euq nuima yawshawr tsawrhaq Miqyaer yamawr mae laer taq. Nawq-eu nuima tiqpawf maqshawr-a. Ngar khawfni ngar khoerlof ghae nar ngaq nuima tiqpawf maqshawr-a. Tiqpawf maqshawr-a. Ghaenya-eu nmr, ghaenya nmr aqcawq-anr bishir mawf nga iqnyoer teu. Tov ghae tsawrhaq teu. Ghaenya nmr, ghaenya nmr bishir mawf nga teu. Lopov taef maqngeur shir nmr-aq ngar ta laer heulof noeq nga teu nuima lafkhoer nawr dawq maqngaeq dovle nga. Nawq-eu nuima lafkhoer aqgeu jeq-anr nae tmq lar nga laer aernar, shir nmr-aq lawr nga laer aernaeq-awr, shir nmr tmq lar dzaeq nga teu. Heulof ghae nga iqnyoer. Nawr nawq-eu nuima-anr taqyur yaf iqnyir de. Taqyur yaf. Heulof ghae-aer gaqlar-awr nae heulof ghae-aer siqnya, nawr heulof ghae-aer siqnya mya laer aernar, nawr heulof-aer taqjawr iqnyoer. Miqyaer-anr sharpov-awq. Daefpov daefpar-awq. Daefpov daefpar-awq iqnyoer. Teugar teu-aq Miqyaer maqya mawr-a. Nuima maqshawr tsawrhaq Miqyaer maqya mawr-a. Yawqha maernmr bi-euq tsawrhaq, yawqha maernmr saef-eu tsawrhaq mae, tsawrhaq saef-eu tsawrhaq mae laer aer mae iqnyoer. Aqyuif nyir-or, teumirnae nawr nawq-eu nuima lafkhoer nawr yawduir ma-aer ya lavsav-euq mae. Nuima teu yawduir ma-aer ya lavsav-eu mae. Yawduir ma. De, nawr aqgeu deuq jawr-ir maqkaq, aqcawq yawmuiq jeq za ngae nawq-anr laqkhaq maqcaer nya teugar teu nar de, nawr siqnya-awq ghaq, tsawrhaq-anr saef mawf-eu siqyoeq anr-eu nya laer nawr siqnya-awq ghaq iqnyoer. Siqnya-awq ghaq iqnyoer. Ngar khoerlof aer ma lawr iqnyoer. Uqshoe aer-eu lof aer ma lawr. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aer-euq nar, nawr aqgeu deuq jawr-ir maqkaq de, aqgeu deuq jawr-ir maqkaq, nawr tiqkawv lof jawr-ir-awr nae, nawq-eu cawq-aq or laer yawmuiq jeq taef zaza, guiqlanq taef zaza laer pyur keuv zaza urler dav ngae, nar nawr-aq nar maqza-euq nar, nawr yawduir ma-aer noeqshaq-ir-awr nae, nawr laqkhaq maqcaer nyani pyeuf-ir-awr nae daefluf nar, tiqnan keuvle ngae nawq-eu cawq khoerghaq yawdoer jeq keuvle nar, nawr aqdzae jan ngaeq nya-eu, haeq lawr, khoermyav khoermyav za-euq laer aqdzae jan ngaeq nya-eu, tsarpov aqjeq keuvle nya laer nawr heulof noeq nar, aqyuif nyir-or, teugar teu-aq nawr ya lavsav-euq mae. Nawr ya lavsav-euq mae iqnyoer. Nawr narluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nargawr jav-eu de, nargawr jav-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Saflar paw nargawr narluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae iqnyoer. Nawr Miqyaer nae baetaq lof-aer maqdaef ni, Saqdaq nae bi uvlanr taq-euq jeq pyeuf-eu mae iqnyoer. Nar teumirnae nuima-anr yawkhav ya lavsav nga iqnyoer. Nuima yawkhav ya lavsav nga. Mirnae aqyuif nyir-or, ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a iqnyir de. Teugar teu baqdanae nawr Miqyaer maqya mawrni taqbi ghae laer, nuima yawshawr tsawrhaq Miqyaer yamawr mae laer aertaq-euq mirnae, nuima yawshawr shawr laer yadaef nga iqnyoer. Nar nawr Miqyaer-anr janlar-awr nae nawr daefpov daefpar nar, dir daefpov daefpar nar, aqyuif nyir-or, nawr nawq-euq maernmr deuq, nawq-euq cawqdeuq yawmuiq jeq za gar nawr laqkhaq nyir caw caer nya mq nga iqnyoer. Laqkhaq caw caer nya mae nawr. Laqkhaq caerlar mae. Aqyawfmaf yawmuiq jeq za gar caerlar mae. Nawr taef-aer lo jav-aer nae nawr nuikhanr maqshir-a. Nawq-aq cawq-awr deuq khawfni nawq-eu maernmr deuq khawf bijav mawf mae iqnyoer. Nawr taef-aer or jav saef ler nae nawr nuikhanr maqshir-a iqnyoer. Ngar tiqjeqpaq gardeur naqliq ngaq peu jav-anr siq teugar teu arcir cir ngae. Danrtav jawrluf-eu, hawr meuq-eu jawrluf-eu, yawqha pyaqzaq yawjeq mrjeq ngaq maernmr jawr nga lawr iqnyoer. Ngaq maernmr jawr-eu teugar teu, mirtsaqzaq hawkhaeq Miqyaer maqsiq nya hawkhaeq nar, yawqha maernmr cawq yawqha maernmr khawfni maqcawba ni, yawqha maernmr cawq yawqha maernmr lawr, nya dzaeq-eu bym dzaeq-eu bidov lar-eu laer tiq ghaq tirghaq daef mae, hawr jeq daef maeq daef mawr-eu mae. Yawjeq mqjeq ngar heulof-aer ma iqnyir. Ardov ghaq nar nya dzaeq nga lawr. Nya dzaeq mirnae, pyurpov nya dzaeq mirnae, or, nymr tsov muiq taq-awr nae, nymr tsov muiq taq-awr nae, lo khawf jav har ngeur jeq jav nga lawr. Nar aqnyir deuq nar, uqjir nymr tsov taq-awr nae kavpyawr khawf ni saqjawv nymr tsov taq nga lawr. Nar khoerlof yamawr ngae, nawr hawmawr ngae aqjox noeq ya iqnyir. Nar gar khoer jur pyaq khawf ni aqjox noeq nga. Ngar heulof-aer ma de. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nar, ngar ngaq maernmr teudeuq navmaqtser nya dzaeq le. Ngaq maernmr deuq hawsher, uqjir nymr jawr taq-awr nae, saeqjawv nymr jawr taq-awr nae, ngar-aq hae, nymr teu tsov muiq taq-awr nyiq tiv smq tiv tsov muiq taq-awr lo har jav jav ma laer, ngaq maernmr taf-a ngar nya dzaeq ma laer aqcawq nae bi hawmawf-eu mae. Aqcawq nae bi hawmawf-eu mae. Heulof noeq mae iqnyir. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-aer geuf ni, Kalizaq nga laer Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-awq ni jawr mae iqnyir. Heulof noeq mae. Yawqha pyur javlar-awr nae yawqha maernmr deuq irshaq irkov kov-ir ngae shaq-ir ngae nuima sar lar-eu, laqkhaq caer lar-eu, de, laqkhaq caer lar-eu mae. Khoerlof ghae tsawrhaq iqnyir de, aqcawq tav dzaeqler mawf mirnae lawr, aqcawq tav dzaeqler mawf mirnae, yawqha maernmr gardeuv uqjir nymr tsov taq-awr nae saeqjawv nymr tsov taq khoer javlar nar nuikhanr maqpar shir mae nar. Lawr, aer ngar taev maqngeur, ngaq maernmr-awq javlar nga ta laer, ngaq tav dilar nga ta laer, ngaq lof javlar nga ta laer nuikhanr maqshir pyeuflar. Aqyuif nyir, teu-aq nuima teu yawr doe yawr ngof-eu jeq anr jeq pyeuf mae iqnyir. Khoer ghaenya nmr aqyawf maernmr khoer irkanr khawf ni maqjav ni bijawr mawf-eu mae. Aqyawf taef laer yawmuiq nga laer bi hawmawf-eu mae iqnyir. Nar teugar teu-aq nuima yawr doe-eu jeq pyeuf mae iqnyir. Yawr doe-eu jeq. Yawqha maernmr khawf ghawqshaq gaq maqsiq nya-eu, yawqha maernmr khawf ni de, yawmuiq jeq mrnaeq maqsiq nya-eu, yawqha tiq ghaq taef, yawqha shiqshaq taf-eu tsawrhaq-anr khawf ni ghawqshaq gaq maqsiq nya-eu. Aqyuif nyir, nar nawr Kalizaq-eu hawkhaeq-aer nae par haw nar, aqyuif nyir, nawr taef pyur jav saef ler nae nawq-euq maernmr deuq-aq irshaq irkov kov luf teugar teu mawr ngae nawr daqga lar jeq pyeuf-a. Daqga lar jeq pyeuf-a. Yawduima daqga lar maqngeur aqyuif nyir. Khanqsaer jav maqngeur aqyuif nyir de. Kalizaq hawkhaeq-aer nae haw nar, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae haw nar, tiqnan nawq-anr Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar lar siq. Nawr ngar heulof janr nar Miqyaer ngaq-anr yarkhaq dar lar siq. Nawr teu pyur jav saef ler nae nawq-euq maernmr deuq-anr janr maqcawba-iq. Yawqha maernmr deuq-anr maqgaq-eu tsawrhaq Miqyaer aqjox-aer gaqnya-eu. Nawr mawrlar-eu yawqha maernmr tsawrhaq-anr, maernmr mawrlar-eu maernmr maqgaq nya gar Miqyaer maqmawr lar gar aqjox gaqnya-eu. Miqyaer heulof-aer mae. Nawq maernmr maqgaq nya gar Miqyaer aqjox gaqnya-eu. Nawq maernmr ghawqshaq maqgaq nya gar Miqyaer-anr dzaeq nawr siqnya ma laer aqjox par-aer nya-eu. Miqyaer heulof-aer lar-eu mae iqnyir. Nar Kalizaq hawkhaeq-aer nae par haw nar, nawr nawq-eu maernmr-anr de, nawq-eu maernmr-anr ghawqshaq maqgaq ni, nawr taef jav saef le-awr nae nawq-eu maernmr deuq uqjir nymr tsov taq-awr nae saeqjawv nymr tsov taq taq, nawr yawqgar yawq ir ngae safdawr lar par ghae jeq ghae-a iqnyir. Safdawr lar par ghae jeq-a. Aqjeq mirnae aqcawq aqdui aqjox haw maqsiq or-e laer, ngar jav saef taq-awr nae ngaq maernmr deuq heulof bijawr ngaq laer haw-awr maqsiq or-e laer, aqyuif nyir, heulof haw-a. Nar heu mirnae nawr jan-euq-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq yawqha maernmr tav dzaeqler-eu laer maqshar noeq-a. Yawqha maernmr irshaq irkov kov luf gar nuima yawr nar, nar heu mirnae yawqha jav-eu jeq yawqha maernmr keuv bifnaeq mawf-a. Yawqha jav-eu jeq yawqha maernmr keuv cawba. Yawqha jav-eu lof-aer yawqha maernmr khawf bi javlar mawf-a. Yawqha yawsar sar-aer yajawr-eu lof-aer yawqha maernmr khawf yawsar sar bijawr mawf-a. Shiqshaq-anr teuvlar-eu mirnae yawqha maernmr shaqluf gar haw ngae. De, aerkhawf Miqyaer maqsiq nya-eu deuq-aq shiqshaq-anr maqpar teuvlar nae shiqshaq sarlar nga deuq yawqha maernmr shaq gar haw nar, ngar taef dzaeq le, ngar taef jav le, haeq-awr shir ngaq maernmr irshaq irkov, ngaq maernmr ngaq ghaq jawrgar nae ngamaf nya dzaeqdzaeq-eu ghaq, ngamaf pyur jav dzaeqdzaeq-eu ghaq laer aqcawq bisiq mawf-eu. Teu-aq mirtsaqzaq-euq nuinoeq, Miqyaer hawkhaeq nae haw maqpar ngeur mae. Kalizaq hawkhaeq nar, tov lof maqngeur-a, tov lof maqngeur-a. Nar, ngaq gar deuq-anr arsaq saq-eu dawq heulof saq yaf ma. Nawr aqjox ghae tsawrhaq pyeufluf le aqyuif nyir-awq. Nar heu mirnae nawr yawqhar yawqha siqnya-euq nar, nawr lavpar-awq. Nawr lavpar-awq. Nawr lavpar-awq aqyuif nyir-awq. Nawq maernmr maqjav gar nawr taef jav saef le nae nawr khanqsaer jav mawf-eu nar, teu nar beu maqpar ghae nya nga lawr. Aerlawr khawf, nawq-euq gharduq nawr taef mrnya ni nawr pyur khoermyav taef jav-euq nar, nawr nawq-euq gharduq nawr mr ghae-awq. narhaq ghaenya-eu nawq maernmr cawba-awq. Ngar nawq-euq nymr maqtsov muiq ni, nawq maernmr maqtsov muiq nya nar nawr taq tsov muiq laer heulof aermawf maqngeur aqyuif nyir de. Nawr tsov muiq nya taef-a. De, nawr tsov muiq nya taef-a. Miqyaer siqnya mae nawq-euq pawq bae armyav anr-a laer lawr. Nawr tsov muiq nya ni nawq-euq myavdaef taef jav-euq nar, nawr nawq-euq gharduq nawr mr-awq nar, dzaeqlar khoer-aq nawq-euq maernmr keuv cawba-awq. Aerkhawf ni tiqdeuq-aq nav nar, jav ganq jav ju gar nae yawqha maernmr maqcawba-eu tiqdeuq-aq nav jawr-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, teudeuq-eu nuima nar yawqha maernmr khawf ni pyur maqbi javlar mawf mae. Yawqha maernmr javlar-eu nar, yawqha taef-aer yawganr yawbym yawnya, yawqha taef armyanr maqdov nga laer, heulof-aer guv-eu mirnae, khoer hmq-anr maq, hawjeq khoer hmq-anr maq hageuf coer-eu mirnae lawr. Aqjeq gardeuq-anr kuvlaf byan nga nyir de. Gardeuq nar nar ghawq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr ghaq zaler taef laer heulof-aer noeqtmq ma de aqyuif nyir de. Gardeuq-anr narhaq luf-eu tiq ghaq nav nar maqya shaqtsaf nar shaqtsaf-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq ma aqyuif nyir. Gardeuq-anr ngaeqtaq teugar teu-aq yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeuf taef laer ngar heulof-aer noeqtmq ma. Nar gardeuq nae nar ngar guiqlanq shar-awr nae arsar saq ma aqyuif nyir de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrshawq khawf nawr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, haeq gar nymrshawq ngamaf gardeuq ya dzoerlar-awr nae ya ja sawrlav teugar teu-aq, nawq nae ngamaf-anr maeqbawq bifnaeq laf-awr nae ngamaf-euq nuima-anr tser mr jeq pyeuf-eu mya. Gardeuq ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawshawr saflar cawqcawq taf-eu jeq tiqbyan tiqlof biza lawq. Iqnan nymrshawq aqyawfmaf aqgeu jeq yamr ir-eu maqkaq, aqyawfmaf nae ya toeqciv-eu jeq-anr Aqda Miqyaer-or, nawq nae toeqciv jeq bipyeuf lawq. Aqyawfmaf har ir-eu lar garma-anr khawfni nawr aqyawfmaf-anr sheuqghae bosav naeqlawq. Aqyawfmaf yangaeq yatmr-eu yawqjeq navluf, yanoeqtsaev-eu yawqjeq navluf, yawshawr saflar-awr nawr aqyawfmaf-anr sheuqghae lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Gardeuq nae nar saqsaq ma aqyuif nyir de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.